Benden ne istersin Osman Bey? Hakikatle yüzleşmeye cesaretin var mıdır? Aygül'ün parmağına takacağım yüzük babasının boynuna yular olacak. Çakal ininden çıktı. Yavruma beyime kıymayın. Osman ne yaparsın sen? Beni alın Osman. Arkasında kimin olduğunu öğrenmezsek bu işin sonunda kellemizden vururuz. Aç artık gözlerini. Görmez misin emmi? Bakalım kim kimi tuzağa düşürecek. Bu iş artık kan davasına dönmüştür. Düşman azgın, bela ve musibet çeşitlidir. Ömrünü milletine adayanlar Cellatlarından çok yaşar.